twariganiro bote urubono chikora geisa tochabo tukoni nkomanya senchira yobo imusacha yomo nigobona bakagusiri oguma bwaye ase ensemo ya bogeka igego bose bogeka igego toka se bunge ya kizuja de South Ase County ya Kisii kolengana ne yamatamu na bayire kurwa senseme yino bagote buno musacha yini gale kwaruriye mete abwa satelia na kogunse na gosiria oguma bwaye omurikito ndemo Steven nigekira na senseme yonna gotwariganiro roboti rokobwatia Ekenyoro kia matongo boragori location ya Gusii nigo yarenge mambie ngia senya gosira Dominic Alugaya oyoko nyoro bokeire kebago kwarurie mete yogo chwerigwa abwa sama kweri amoikera gakorigyo mugati okera rituko kintu cyakorekana ekerobo bari kwarurie mete naringe nyomba bono nacha nanyoro mumuroyo mukundangeri nga omwana uyu kirire igora ariegeka twachire kumurangeri tari kuitaba bono twasinyirunga ninkikere igorari natema kumurangeri nanyora nga atari kuitaba undigereri nanduki ogendera kukira so mutabu bono nasoka nchikurangeri aba chikasa nchaye charenge ruguru gasinere bari gukora ruguru nasoka guchikomuranga kobarangeria ndarachi goiko asaba muri abarenge ga bari guchweria bante binga oyo mominyo konte binga ogurense kete naigwa ebikuro kubwata byana nyoranga no mumuroko Dominic arugaya abairu ogure kuro moteigoro abairu kwa piko wake pare gorokwa igangene se pare no ale mete yare nge algo chweliwa igorende kale kwarulia gero motembe otego chakero kwarugo motembe ateko genda motogende bobe korengana na ise nigo mwana yabireka gutwaro mochando bwogo kwendurume asabireka komosemia gwetanga no korine mete korende nerega asiabireka gokora asama tukamange tena kaje nikamwambia Domi sio meoa sasa wewe achana mambo ya miti umekuwa mzito kupanda kwa miti ni vibaya ananiambia ndio nimeacha siku kidogo mimi nasikia amepanda mumuro ino miyara na ntekwali mete ayo batambe egashanya ntekwekorera no mumuro ekNP olenda bana ba ekuru ase sengeje gasieyo olende ndarwe engora yane no sana omo basokano oyo no bagosteria abanyakenyoro ba matongo boragori ase baru engora yabo guchiase amate na basani baye nyagusira Dominic abanga baito tubwato bwabo koba mumuro ne kointranto baye mono kapisa Mwanamume atene aba actually igakwa ngejegete mpesa na koba no nto kumeti omumuro gosiro muro moka nande igatuko mukungu na mwana bikasa na to gochana to gwake ndurunga omumuro onyare gakorara igotore birero na mwana uyu nkoraru arare wone korekana obroire bwaye bwa mubwatera igorari wone kenyoro ndabatebi akimumbwatisi omuyigoyo tinanyumanyete abantu babwate mechando yake mubere nigo basabiru gwetanga nechigasi kirabeka magima basakongu Koripoteri ya Ndizi TV korwa sekenyoro kia matongo ward ya bogeka ebunge ya Kitutu chache South Elietariane Ndemo Steven